Аквабайк, байдаркӑпа ишесси, кикбоксинг хула кунӗн программи спорт мероприятийӗпе те пуян пулчӗ. Сывлӑшра стрижсем вӗҫеҫҫӗ. Ҫӗр ҫинче хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрать. Шывра вара аквабайксен ӑмӑртӑвӗ пырать. Шывпа мотора юратакансем аквабайк енӗпе пултарулӑха тӗрӗслерӗҫ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче хула кунӗн илемӗ пулса тӑчӗ вӑл. Шупашкар кикбокс ӑмӑртуҫисене те йышӑнчӗ. Чӑваш спортсменӗ Константин Петернов кӑвак кӗтесе йышӑнсан хӑйне хуҫалла тытма пуҫларӗ. Ӑна хирӗҫ тухнӑ спортсмена тӳрех ҫапса ӳкерчӗ. Нумаях пулмасть вӑл Крымран килнӗ ҫеҫ-ха. Унти ӑмӑртура тӳресем ӑна тӗрӗс мар хакланипе тӑван килти пушшех те Костя ринга ҫирӗп шухӑшпа тухрӗ. Игорь Иванов та тӗнче чемпионӗн пиҫиххине илессишӗн тупӑшма тухрӗ. Анчах ӗмӗтне пурнӑҫлама вӑхӑтлӑха ҫумӑр ҫуни чӑрмантарчӗ. Халӑх вара ҫав-ҫавах ӑмӑрту пуҫланасса кӗтрӗ. Шупашкар каччи Артур Шишокин та ҫӗнтерӗве вӗҫертмерӗ. Ножками, ножками больше. Ручки, ручки, ручки. Во, ручки, ручки, ручки. Шалин мӑнахӗсем те хӑйсен ҫаврӑнӑҫулӑхӗпе тата тӳсӗмлӗхӗпе куракансене тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ парнеленӗ сехетшӗн вӗсем шутсӑр савӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Сергей Рябчиков, Республика.